Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, Allah cümlemizden razı olsun ki, bugün mında Hazreti Peyğamberimizni sallallahu aleyhi ve sellemni añmağa keldik. Çünki epimiz Rebül-Evvel ayındamız, bilesiñiz, bu dünya, bu vaqıtta Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyağa keldi. Biz Hazreti Peyğamberni añlatsaq, çoq añlatırmız, asıl vaqıt da yetmez, söz de yetmez. Çünki kerçekten hem kökler, hem yerdeki er kes onı maqtay. Adı da Muhammed, onıñ içün öyle qoyuldı. Ve biz bilemiz ki, her qaysı bir siyer kitabını oquğañız vaqıt, onı oquğañız vaqıt, yani nasıl bir yaşayış yaşağanını köresiñiz ve adamlar eşitse, a, siz onı maqtaysıñız derler. Yoq, biz onı maqtamaymız, onıñ yaşayışı o şekilde edi. Ve Mevlid ayında biz illâ ki onı añamız. Ne içün? Çünki birisi birisini sevse, kerçekten o sevgini bir şekilde köstermesi kerek. Niyetimiz bu. Ve kerçekten Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem belki bu şekilde bazıları qarşı çıqar, mevlüt yaptırmağandır. Çünki Hazreti Peyğamberimiz mütevazi bir adam edi. Amma bilemiz ki, pazartesi künü tutqanımız orazalar ne içün tutamız? Çünki bir rivayetke köre Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı, dedi ki, men bu künde dünyağa keldim dep. Ve kerçekten biz quvanmaq kerekmiz Allah'ın bizge bergeni nimetlerge, şükür etmek kerekmiz ve bu nimetler arasında eñ balaban nimet Hazreti Peyğamberimizdir. Çünki o bizlerge anamızdan, babamızdan, bala-çağamızdan er şeyden daha sevgili olması kerek. İman budır. Ve o bizlerge sadece bir yaşayışnı degil, eki yaşayışnı, hem bu dünya yaşayışı, hem öbür dünya yaşayışını bizlerge ediye etti, añlattı nasıl yaşamaq kerek olğanını. Onıñ içün, inşallah, bugün de bu niyetle biz mında toplandıq. Adetlerimiz üzere Mevlid-i Şerifni oquycaqmız. Mevlid-i Şerifniñ asıl adı Vesiletün-Necat, yani qurtulışqa bir yol, arapçadan tercime etsek. Kerçekten, inşallah, Allahu Teala qabul-i mabul eylesin, niyetimiz o, niyetimizge köre bersin, cümlemizi de bütün yamanlıqlardan, bütün afatlardan, belâlardan, yaman allardan qorçalasın cümlemizni, inşallah. Amin. Ruhi Rasulina Muhammedin salavat Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed Allah adın zikir edelim evvela Vacip odır cümle işte her qula Allah, Allah, Allah adır, er kim o evvel ana, er. Birdir O birligine şek yoqturur. Gerçi yañlış söyleyenler çoqturur. Allah, Allah, cümle alem yoq eken o alemi. Yaratılmış Tanğa nice bar edi. Allah, Allah, bar eken o yoq edi. İns-u melek, arş-u ferş-u ay ve kün em nu felek. Allah, Allah, suv ile bulutları o var eyledi. Birligine cümle iqrar eyledi. Allah, Allah, barine acet qılamız sözü çoq. Birdir Allah, ondan artıq Tañrı yoq. Allah, Allah, yer dilersiz bulasız ottan necat. Aşq ile dert ile aytın Es-Salât. Allah, Allah, Es-Salâtu ves-selâmu aleyke ya Resulallah. Es-Salâtu ves-selâmu aleyke ya Habiballah. Es-salâtu ves-selâmu aleyke ya seyyidel evveline vel-âhirin ve salli alâ cemi'il enbiyâi vel-murselin velhamdülillâhi rabbil âlemin. El-Fâtiha. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Ruhi Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ey azizler, işte başlarız söze. Bir vasiyet qılamız illa size. O vasiyet kidir emir kim tutar, mis kibi qoqusı canlarda tutar. Haq Teala rahmet eyleye oña, kim meni o bir dua ile aña. Er ki diler bu duada bulunan, Fatiha der men Suleyman quluna. Suleyman Çelebiniñ ruhuna El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdinas sıratal mustaqim Sıratal lezine en'amte aleyhim Gayril mağdubi aleyhim veleddallin Amin. Ruhi Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Haq Teala çün yarattı alemi, Qıldı Ademle müzeyyen alemi. Ademe qıldı ferişteler sucud, Em oña çoq qıldı o lütfi sucud. Mustafa nurını alnında qodı, Bir Habibin nurıdır bu nur dedi. Qıldı o nur onıñ alnında qarar, Qaldı onıñ ile nice ruzigâr. Soñra Alla alnına qıl etti bil, Turdı anda dahi nice ay ve yıl. Şimdi turdı oña naqıl etti nur, Onıñ alnında tecelli oldı nur. Kirdi İbrahim u İsmaile em, Söz uzanır yer qalanıñ der isem. İşbu resim-i müselsel muttasil, Ta olunce Mustafaya muntekil. Keldi çün o rahmeten lil alemin, Vardı nur anda qarar etti emin. Geldiler siz bulasız ottan necat, Arş iledir ile aytıñ Es-salât. Es-salâtu ves-selâmu aleyke ya Resûlallah. Es-salâtu ves-selâmu aleyke ya Habiballah. Es-salâtu ves-selâmu aleyke ya seyyidel evvelîne vel-âhirîn ve salli alâ cemî'il enbiyâi vel-murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. El-Fâtiha. Bismillâhirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi rabbil âlemîn. Errahmânirrahîm. Mâliki yevmiddîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İhdine's-sırâtal mustakîm. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim vele'd-dâllîn. Amin. Ruhi Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Emine Hatun o Muhammed annesi, O sadeften doğdu o dürdanesi. Çünki Abdullah'tan oldı hamile, Vaqt irişti afta ve eyyam ile. El-Muhammed kelmesi oldı yaqın, Çoq alâmetler belürdi kelmede. O Rebiül-evvel aynı. buyurıñız. Bismillah. Bismillah. İçtim onu, oldu vucudum nur-i hak ile bezim kendimi nurdan pak. Allah, Allah, Kefti liran, quş qanat ile livan. Arqamı sıhhat quvvetle kemal. Allah, Allah, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hatta tenalu cenneten ve naima. Allah, Allah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhim ve aleyhim kesîrâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhim ve aleyhim kesîrâ kesîrâ. El-Fatiha. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ruhi Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradılmış cümle oldu şadıman, Ğam gidip alem yanından buldu can. Cümle zerat-ı cihan edip sada, Çağrışup dediler ki merhaba. Merhaba ey Ali Sultan, merhaba, merhaba ey kâr-ı irfan, merhaba, merhaba ey cana canan, merhaba, merhaba ey derde derman, merhaba, merhaba. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Ya İlahi, O Muhammed Haq içün, O şefaat kârı Ahmet Haq içün, Amin. Közü yaşı Haq içün aşıqların Bağı başı Haq içün sadıqların Sıdq ile yolunda qaim qul içün Hasret ile doğru varan yol içün. Amin. Soñ nefeste saqla imanımızı, Bereyik iman ile canımızı. Amin. Biz günahkâr, asi mücrim qulları, Yarığarım ki günahlardan beri. Amin. Mustafaya em civar et, ya Kerim, Cennet-ül Firdevs içinde qıl muqim. Amin. Lütf ile köster bize didarıñnı, Nimet ile doymağıl qullarıñnı. Af etip isyanımız qıl rahmeti, O Habibin yüzü suyu ürmeti. Saña lâyıq qullarıñ hemdemet, Ehli-derdin suhbetine mahremet. Oquyanı, diñleyeni, yazanı rahmet ile yarılğarım, ya Ali. Failatun, failatun, failat, Mustafanıñ ruhuna ver salâvat. Ümmetinden razı olsun o müin, Rahmetullahi aleyhim ecmain. Ya İlahi, qılma bizni darin, Bu duaya cümlemizi amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi Rabbil alemin, İlahi Rabbil alemin, İlahi Rabbil alemin. Sen Qadırsıñ, Sen Kerimsiñ, bizim aciz qullarıñız. Kene qollarımıznı yuqarı köterip, yalnız Saña dua etemiz, yalnız Seni tileymiz, Ya Rabbil Alemin. Şu mubarek Mevlüt ayında oquğanımız mına şu Mevlüt-i Şerifni bizlerden qabul maqbul eyle, Ya Rabbil Alemin. Yapqanımız ibadetleri, yapqanımız duaları bizlerden qabul maqbul eyle, Ya Rabbil Alemin. Hasıl olacaq sevaptan başta Hazreti Peyğamberimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ruhunı haberdar eyle, Ya Rabbil Alemin. Cümlemizni Onıñ şefaatından mahrum eyleme. Cümlemizge Oğa lâyıq bir ümmet olmağa nasip eyle, Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurlağan ki, degen ki, Kim Allahnı ve meni sevse, bizlernen beraber olacaq, dep. Mına kerçekten şu mevlüdni bizim sevgimizniñ bir köstergisi olıp qabul eyleyip, sizlernen beraber olmağa bizlerge nasip eyle, Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, cümle keçmişlerimizniñ de yatqan yerlerini ulandır. Maqamlarını cennet eyle, ya Rabbil Alemin. Olarnı bizge taşlanıp bütün emanetlerge haqqınen saip çıqmağa nasip eyle, ya Rabbil Alemin. Olarnen körüşeceğiz künde bizleri onlarnıñ qarşı utandırma. Cümlemizni er vaqıt imandan, Qurandan, doğru yoldan ve haqtan ayırma. Allahım, azapnıñ affına, ğazabından rizana, Senden yenisini iltica etemiz. Sen, Seni, Sen qadar yücesiñ, ya Rabbil Alemin. İlâ ya Rabbil Alemin, kerçekten bizlerge Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan ketmege nasip eyle. Amin. İslâmnı, dinni eñ güzel bir şekilde añlamaya ve añlatmağa nasip eyle, ya Rabbil Alemin. Amin. İlâ ya Rabbil Alemin, milletimizge de hayırlı hal yönelişler, hayırlı hal kelecekler, cümlemizge amanlıq, tınçlıq, selâmetlik bir vaqıtta, birlik ve beraberlik içinde, hastalıqsız, savaşsız, cenksiz, Öz Vatanımızda güzel bir şekilde yaşamağa nasip eyle, ya Rabbi. Amin. İlâ ya Rabbil Âlemin, ve biz Senden ne qadar çoq şey istesek de, bizim haqqımızda eñ hayırlısını bilgen Sensiñ, amma eñ bulan muradımız, eñ bulan tilegimiz, hatasız, bilâsına şu ömürlerimizni yaşap, Seniñ rızanı qazanıp, soñ nefislerimizni cümlemizge kemal bir iman üzerge bermege nasip eyle. Soñ sözlerimizle beraber, Eşhedü en lâ ilâhe illâllahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en lâ ilâhe illâllahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en lâ ilâhe illâllahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, cümlemiz daha nice mevlütlarğa yetiştir, Ya Rabbil Alemin. Amin. Ya Rabbil Alemin, Hazreti Peyğamberimizniñ senen beraber olmağa nasip eyle, Ya Rabbil Alemin. Amin. Ya Rabbil Alemin, şu mevlüdniñ asıl adı Vesiletül Necat, yani qurtuluşqa bir yol, cümlemiz içün bir qurtuluş olmasını nasip eyle, Ya Rabbil Alemin. Amin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Oquğanımız mına şu mevlüd-i şerifniñ, ketirgenimiz salâvatlarnıñ, yapqanımız Dualarnıñ qabul ve maqbul olması içün, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ruhuna, cümle keçmişlerimizniñ ruhlarına ve bilhassa Allah rızası içün El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Es-salatu ves-selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ves-selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ves-selamu aleyke ya Seyyidel evveline vel-ahirin. Ve salli alâ cemi'il enbiyâi vel murselin. Velhamdülillahi rabbil âlemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Teala qabul etsin. Amin.